Shebi na you say you go love me for who I am. Wait, you don dey go inside, mumu. You say you go love me for who I am. Now you dey tell me say you don't like my dancing step. Mumu. Whether you break up with me today to tomorrow, no go stop me from pursuing my dancing dreams. Mumu. Fine. What's up? What's up? Okay, una be kidnapper. Man. Una be kidnapper. Oh, no wahala. How far, you don kidnap me o. When we get where we're going, you have to start calling your people or else I go buy you. At least you suppose brush before you start this operation. Let me dey tell your guy make him dey brush before he start all this operation. You know say me wey be customer, I be human being. You wan tell me say my mouth dey smell? No, I no talk say your mouth dey smell. I just dey talk say at least for customer service. You know say I be customer. Ah, but no be me give you toothpaste this morning, make you take brush. Ah, no be you give me toothpaste. No, but your mouth dey smell. Oh, but you go stop o. I go pump you, man, man, if you no keep quiet. You dey mad. Person wey I dey even report to sef, your mouth dey smell. This evening you will die. I don't know how na couple goals una dey do. You see this guy go. Sorry, sorry, sorry. God go punish you. Sorry, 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 sir. This guy dey say we dey play for here. Ah, God, ah, God. I don die. It's okay, it's okay. Chairman, abeg, I no dey chop this thing o, beans. I go beg you. Abeg, even if una wan cook carbohydrate, make e no get pepper. I no dey like pepper, abeg. I no dey chop beans. Who is this man in the first place? Who be this guy? You don't know. You don't know why it's going on. Driver, let me put Asake, that number one. Wait, you think say we dey play for here? I say me put Asake, chairman, abeg. Asake number one. We need to bring this guy down. I'm saying it o. I dey let I dey joke. Oba, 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 who someone carry this guy? Chairman, dey face front if you dey talk. Shebi na kidnap. Which kind guy be this? No be this guy tell us say make we kidnap this guy. I tell you. Oba, which kind bad market be this one? No, no, una still kidnap me. I just say make you put Asake. Make I put Asake music for you. Yes. God go punish you. Chairman, abeg, you get iPhone charger? Ah! You know, yeah, ah, man, na for let me carry my charger. I don't know. Hey, I don die. I don die. I don die. No, no vex. Sorry, no vex. What do you say, no vex? Dey go. No vex. But let me put that Asake new track. God go punish your papa. This guy, you dey mad? Sorry, sorry. This guy no be client. Sorry. Take this guy off. Okay. Una no, this guy na bad market. Una no get good customer. Comot from this car. But Oga, Oga, craze, sorry, sorry, comot from here. Wait, Oga, this guy na bad market. Excuse me, sir. This guy na bad market. No, Oga, wait. If na you dem kidnap and your staff, this one no brush, this one no brush, and then shey how you go take collect ransom? Comot this guy. I say you should come down from this car, sir. Okay, give me another chance. I say you should come down from this car now. Abeg na, give me second chance, abeg. I dey give you second chance, na relationship you dey. I say you should come down from this car now. Come down from this motor. But una know say customers are always right. Oga, come down. Black, I go, you dey, come on, come on, come on. Wetin be this? Una no even get good customers. Oga, dey come out, Joe. Kidnapper wey no dey brush. Una no suppose brush before una start operation. Una wan kidnap. This one mouth dey smell, this one mouth dey smell. Una wan kill una client before una collect ransom. You say wetin? Abeg, get out, abeg. Action. Say this. Give me second chance now. Una no even get better customer service. Una get out, abeg. Una no even dey government approved. Mouth dey smell from here, dey smell from here. Una wan kill una client before una collect ransom. Animal. Kidnappers wey no even get customer service. Mumu. Oga, get out, abeg. Wetin happen? Wetin happen? Okay, una be kidnappers. Oh, man, no wahala. No wahala, no wahala.